felis dia, felis atardi, felis anochi of kisas felis marduga of un bon dia. Por ta e momentumnan a wordo cambia. Depende ki momento cu bo ricibi e video aki. Yeah! Nos a yega video shete, nos ta yegando casi mitar di e videonan di cual ta pa e onderzoek vip. Vip ta para pa Verhaal in Beweging. Nos a cuminsa for di Seis siman pasá i nos a kuminsá ku e onderzoek aki. I abo ainda ta bezig. Esta dushi no, esta bon. Bo ta konsistente, bo ta disipliná i bo ta siñando hopi kos mas di informashon ku ya bo sa di bo mes. Nos a papia den e promé videonan den e blòk un, nos a papia di sistema. I struktura, nos a chèk nos mama, nos a chèk nos tata i asina nos a sera blòk unu. Despues nos a kuminsá ku blòk dos, di kual nos a bai konsentrá riba e emoshonnan. Nos a papia over di emoshonnan positivo, emoshonnan negativo, tambe nos a wak trauma i Ketu bai nos ta den e parti di aktitut. Siman pasá nos a trata e parti di desapunto. Sí, i awor nos ta kana yega na e delaster video di blòk dos. Blòk dos a trata e emoshon, e manera kon nos por komprondé kua emoshon ta stür otro emoshonnan. I awe nos ta ban trata aktitut, pues nos karakter. Pasó pensa ku mi. Si bo tin un sistema ku bo por a analisá mira ku ta bini di bo mama òf ku ta bini di bo tata, bo sa tambe ora ei kua ta e kustumbernan ku abo a tuma over. Awor, bo sa, vooral ora nos pasa sinkuenta òf ora nos pasa e parti di hormonal, bo ta mira ku tin sierto aktitut no ta funshoná mas den bo bida. Awor, kon bo por bai dil ku e kos ei? Mi ta komprondé. Manera delaster biaha mi a papia ku un persona i e persona ta bisa mi, Vilma, mi ke ta otro. Pero mi no sa kon. No ta fácil. Mi no, no kier ku mi ta bisa ku ta fácil. Pero no ta imposibel tampoko. Abo tin ku disidí, anto bo mester sa kiko no ta funshoná. Paso, mind you eh, por tin tambe hendenan ku ta hasi mal uso di bo bon kurason. Anto ta cuestion cu abo ora ey tin cu bay empodera bo mes, abo tin cu bay desaroya pa bo ta mas den bo poder autentico, e poder cu ta bini for di bo mama. Abo si bo ta un hende cu tur hende ta cana pasa riba bo, ta bon pa bo activa bo parti di bo candela, e parti di bo tata. Pues tur eseinan ei ta detayenan, informashon ku abo so sa di bo mes. Por ehèmpel tambe, ora un kliente bin seka mi, semper mi ta dun'é oportunidat pa e mes konta su verhaal, su historia. Paso den su historia tin lokual ku e so sa. I bo por gaña tur otro hende ménos bo mes. I si e kos ku ta molestiá bo ta keda tuma hopi tempu di bo bida, ta bon pa bo dil kuné, ta bon pa bo trat'é. Pues den vip awe mi ta bai para riba aktitut. Aktitut den mi Vilmax Point of view, kòrda bon, Esaki ta mi manera ku mi ta wak sierto definishon, sierto akshon a base di mi 30 aña di eksperensia ku mi ta traha ku hende. Pues aktitut nos ta partié den tres pida. Bo tin ku imaginá bo manera un piramide. Anto e parti abou ta e parti básiko, e parti ku tur hende tin mesun kos. Tur hende ta papia, tur hende ta hari, tur hende ta yora, tur hende ta hasi e parti básiko mes un kos. Di mes un un otro manera bo ta bo ta bo ta present'é, pero tur hende por hari, tur hende por yora, tur hende por papia, asta un surdu òf un muda por papia dor di sakando e e geluidnan ke ta saka. Pues aktitut tin un tres lag, dus nos a papia awor ei di e parti básiko. Riba e parti básiko tin e parti di bo kurason. Bo parti kon bo a desaroyá, kon bo ta sinti pa e otro, kon bo tin empatia pa e otro òf kon bo no tin kunes kiko otro ta hasi, bo ta kana hisa buta paso abo ta mas importante ku tur hende. Anto e di tres ta e top karakter. E top karakter ta un karakter ku pa abo e lokual ku bo ta hasi bo por biba kuné. Si un otro no por biba kuné, no ta kai bo i bo. Dus, abo ta un hende ku a skohe un lifestyle, bo ta hasi lokual ku abo ta sinti bo ta hasi ku bo tempu, ku bo bida, ku lokual sea bo tin, abo ta disidí na hasi lokual ku abo ke hasi. Pues, den e video aki mi ta para un ratu ketu riba karakter. Nos a para kaba seka e parti di emoshon, nos sa kon nos emoshonnan ta wòrdu traha, kon nos emoshonnan ta wòrdu aktivá i nos sa tambe kon nos chispa tin ku aktivá nos kandela. Nos a siña tambe kon nos no tin mester di be pasa den tur kos di bo bida, pero bo por bai bèk si na e orígen kaminda tur kos a kuminsá. Tur e lokualnan ki mi ta siña boso ta e parti básiko ku bo mes por yuda bo mes pa bo wak ku e kambionan ku bo por hasi ku e informashonnan ku ya bo tin. So hopi bia ora un persona bin seka mi se pa coach, mi manera di pensa ta e pregunta ku bo bin kuné mi mester por yuda bo pa bo no bini mas. Asina mi ta pensa. Pero dor ku mi tin e sistema ei hendenan ta pega riba mi tambe paso nan ta bisa, Hombo, m'a siña pidi aki, awor mi ke pidi aki tambe, awor mi ke pidi aki tambe. Anto ta great pasobra ta mi clientenan y mi ta sirbi nan bon. Pero prome cu bo yega seca podise un psicoloog, un psichiater, un un mentor, bo casa, bo yunan, bo mester sa kico ta molestia bo. Anto ora bo por haci pregunta al caso, bo por haña contestanan tambe al caso. Pues den e video aki nos a para riba karakter, riba bo aktitut i nos a siña kòrtiku ku bo aktitut tin tres komponente, e parti básiko, e parti di kurason i e parti top. I bo tarea ta bai ta algu masha spesífiko, masha leuk mes ku bo ta bai analisá Hendenan rondó di bo kon a base di kiko nan tin un sierto aktitut. E ta bai ta hopi leuk. Den e bo tarea bo ta bai hañ'é kon den detaye presis kiko bo tin ku hasi. Mi ta spera ku bo tin Hopi sabiduria pa ku e lokual ku bo a siña awe i mi ta desea bo hopi hopi éksito. Nos ta bai sera e blòk dos awe ku e enseñansa di aktitut. I kòrda, sigui hasi bon i no wak pa ken. Tur kos bon!